A hmaisa bik ah kan phu lo a zaangfahnak in coter ih kan online rawngbawlnak peh vivo thei dingah LCF sungkua siseh, kan pumpak nunnak siseh, online ihsin a rak thlirtu kan zate nunnak in kaihruaitu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun ihsi in lamhla lamnai ummi LCF sungkua nan zaten cibai ka lo buk sal ih Pathian in nanmah le umnak cio ah a thar in lo tongtham sehla, online ihsin a rak thlirtu zate khal tuihsun ah Thlarau Thianghlim Pathian in nan samnak, nan ṭulnak ah a thar in thazaang nan zaten lo pe cio hram seh. Tuihsun ah leilung tlun pumhuap caan thim sungih ke kan kar rero lai ah Malaysia khal kan duh maw duh lo, June ni 1 in ni 14 tiang full lockdown ah kan lut ding a si ih, ka thinlung ah thu tampi lakih a rung langmi cu Rom bung 8 cang 28 hi si. Kawhhran member zaten kan thinlung ah himi te hin thazaang kan lak ding ka duh ih, ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawttu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si ti kan thei. Paul in a tontehmi ihsin siseh, ziangtinkim ah hin Pathian in kan siatnak ding hrangah khua a khang dah lo. Kan parih thil thleng, kan duh lomi, kan huam lomi, kan hrilh lomi thil ziangtinkim khal hi kan thlarau lam mit vangtertu dingah Pathian kan naih sinsinnak ding hrangih Pathian hmanrua an si. Atu fang kan leilung tlun lockdown ah kan hong luh vivo tla hi cun kan dawimi, kan hawlmi, kan duhmi leilung tlun thil hrimhrim hi ṭhumawknak a tlak lo tuk aw, Pathian lo hi cuti hi a langter ih, curuangah ṭuanpi pastor le evangelist in in rak sawm rero bangtuk khan Malaysia ah lockdown kan lut a si len kan Bible kan cuh fukfo kei uh. Thungai thlakin caan dang hmuahhmuah ih Pathian kan buan, kan pawlkom hnakin a sa in Pathian kan hon pawlkom kei uh. Thungai thlakin sungkua zate thlarau lamah hihi caan ṭha ah la in Pathian thu zir thei thei, Pathian thu zir uh si ti thei dan dan in saya sawm duh in saya tla sawm uh, sun ah lockdown a si ahcun zan boruak kan feh thei lo hmanah ti vekin lo le mahte rori khal in study tuah uh si. Hi thimnak caan hi thlarau lam kan mitvamnak hrangah Pathian in a lam hoi caan kan hmang a si ahhin cun thlaw in suahnak hrampi ah a hmang thei ti hi kei ka thinlung ih tum tukmi a si. Cumi kha thuhmaihruai ah tawite in member zate ka von lo sawm duh ih, Pathian in in cawm ding taksa dan khalah a ram le a felnak a simi Pathian rori kha kan zoh ding ih, kan hawl ding ih, kan buan ding ih, thil dang hmuahhmuah ei le in, sin le fen kan ṭulmi zate cu Pathian in rem in ruatsak ding. Cumi cu a liamcia kan tonmi hmuahhmuah ihsin a ti thei zia hi kan nunnak ah tuihsun ni ah a nungmi testimony nei thluhtu kan si. Curuangah hi caan a rung thleng a si hmanah Pathian in kan sungkua in, ka pumpak in, thungai thlakin amah thawn pawlkom awknak caan ṭha in on a si hi tiin a riahsia zawng, a beisei ding um lo ih a thim zawng si loin beiseinak khat in hngakhlap zetin Bible siar suak loin ka siar suak rori ding ti vekin maw, Bible baihat dah loin ka baihat rori ding ti vekin maw, Pathian in thlarau lam ih kan tahhriam awknak ah caan ṭha tak nei, thil dang zianghman ih buai ṭul loin amah thaw rori ih caan hman tlang theinak in pe tiin lungawi in cuih caan kha kan lak thiam ding ka von lo sawm bet duh si. Tuihsun Pathian thu kan ruahkhawm dingah kan bulletin ah khan thupi ka rak tarlang cia ih cucu zumtu dungtolh kir sal thlang aw. Nang zumtu dungtolh kir sal lohli aw. Hrekkhat cu hla deuh thleng zo, dungtolhnak besia deuh tla kan um men ding. Tu cu hrekkhat cu tu ah theih lo tein ti hret hro te dungtolh rero tla kan um ding. A ziang zawn cekci da thlen khal len ka lo sawm duh Pathian hmin in zumtu dungtolh kir sal thlang aw. Kir sal lohli aw ti kha tuihsun ih kan sawm awk dingmi si ih Pathian thu sungah tamtak simrel ding a um ih amah lawngte cu cipciar tuk ih kan sim a si le a sau tuk pang ding ih minung pahnih hleice deuh in ka ron focus ding ih thukham hlun ah pakhat minung lam ruah dan ih tlu thei ding khal ih kan ruah lo Pathian mi hman ropi tak a rak tlu ziar, a thinlung ah a rak dungtolh ziar ih thukham thar khalah maksak em em Pathian mi ropi a rak tlu, a rak dungtolh. Cuih nun pawl hmang ihsin tuihsun ni ah hin kan zirkhawm ding ih midang keh le vorh tah kha tuihsun ahcun kan riat ṭha ding i, anih a Pathian mi, Pathian mi lo, anih a piangthar thar lo ti lam kha kan riat thluh ding i, kanmah le Pathian karlak ah tuihsun ni ah thungaithlak in operation kan ṭul i doctor hmai i kan zate kan kheh aw thluh vekin kan thinlung kan kheh aw ding i, Pathian hmaika ah kei teh ziangmi dinhmun ah ha ka um, ka rak dungtolh ve maw? Asilole ziang dinhmun ah tuah hin ka ding timi kha Pathian thu hmangin kan tah aw ding i, cutiin tuihsun ah sermonnak a thok a lai cem tiang Pathian hmin in thinlung thlacamnak thawn rak ngai dingin le Pathian in tuah ding i a lo sim a lo zirh a si ahcun lunghak lo tein, e, khi pa khi nu a si lo, keimah rori tiin na rak lak le tuihsun ni rori ihsi in Pathian hnenah na kir, kan kir sal ding hi ka lo sawm duh. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam ka siar cih ding. Thufim bung 14, cang 14, King James Version ka run siar ding. Thufim bung 14, cang 14, enak a hmaisa lawngte ka run siar ding. Thinlung dungtolh cu amai ruah dan in a khat ding. Thinlung dungtolh cu amai ruah dan in a khat ding. A tawi zawng tein na dungtolh maw tolh lo ti nangmah le nangmah thei awk na duh a si len, Pathian i agenda in na khat maw, nangmah i duhnak agenda in na khat, Pathian thu in na khat maw, tisanak in na khat. Thinlung dungtolh cu amai ruah dan in a khat ding. Thinlung i na dungtolh a si ah hin cun a tak rori tuahsuahnak kha a hla nawn lo. Thupi tuk tuihsun ni ah. Hmunkhat ka siar peh ding. Korin kuat khatnak bung 10 cang 12. Mi tu i siarmi ahcun ka tel lo kan ti men ding. Sinain Korin kuat khatnak bung 10 cang 12nak ah mi pakhat in hnget zetin ka ding tiah a ruat aw a si len, tufang ah hin ka khat thlarau in ka ding hnget, ka tlu sete eih lo ve, na ti ka ti a si le, a tluk sawn lonak dingah ralring seh. Tuihsun ni ah phun hnih kan um ding, hrekkhat cu tlu rero ko nain ka tlu ti rak thei lo kan um thei. Hrekkhat cu mah rori khal in ka nundan hi a dik lo ve, ka tlu a si kei hi ti a uan kha naw tla nan um ding. Hrekkhat a si le cu tufang ahcun Pathian lamah phur em em, cak em em, ziangvek tikcu caan khalah Bawipa nangmah lawng hin a si ti i Pathian duhnak hi khat thlarau lamah ding hnget zet i ruat aw, mah le mah khal tufang hi cu a ka cak laifang a si a ti awtu tla nan um ding. Kan bang aw lo zet ding. Sihmansehla Bible in mi pakhat ding hngetin a ruat aw a si ah hin cun a tluk sawn lonak dingah ralring seh a ti. Pathian a thu kan zate hrangah tharin thluasuahnak peksak hram seh. Voikhat cu pa fa pahnih hi khual an tlawng i, a mizan vek an tlawn hlan ahcun an pa fa in duhthuan sap nasa. A fapa hi kum 4 hrawng a si, a pa thawn. Cutiin a pute khua khuadang i va tlawng ding an si. Ka pute khua kan va tlawng ding i, cuti vek khati vekin kan um ding, an pa fa in zan ah saduh an thah i an ka thaw nasa, va thlen ding khi an hngak hlap lawlaw. Thaizing zing khua a rung vang i cule veten an pa fa cun an pok. An phur khop mei, pute khua va thlen lo li ding cu an cak zet. An va pok suak i rei an pawh suah hlanah khuahnar ah zum lo pi in an feh rero lai ah a pa cun banhla pilh ka ti kei cu a hawng kha a pal sual pang i a tolh thlu i a bawp a vuak. Cucun tlawn an duh viau nan, feh peh an duh viau nan, mizan lam i an saduh thah an ti timi zate kha a cang thei nawn lo. Kum 4 a fapa te cu feh peh thei si nawn lo, a pa le feh peh thei si nawn lo tikah a pa a tolh tluk i ruangah cun an tumtahnak hmun thleng thei nawn loin, feh thei nawn loin, cutiin dunglam ah khua ah an kir sal. An pa fa an saduh thah zate kha duhthusam men ah a cang, a takin a cang suak thei lo. In duhdawttu Pathian khal hin nangmah le keimah in run suah tikah hin Ka nunnak hmang le na nunnak hmang hin cangvaihmi, tumtahmi thil tampi hi a nei. Thlarau lam dan ah kanmah hmang ih hna ṭuan ding khal tampi a nei. Kanmah ih nun ih in sim, in zirh dingmi khal tampi a nei. Sihmanhsehla, ralring lo in kan nunnak ah kan rak dungtolh ih kan rak tlu pang a si len, kanmah in pakhatnak ah kan tuar a na. Kanmah kan tuar lawng a si lo. Kan nunnak ih Pathian ih in hman tummi, in thluasuah tummi, kanmah hmang ih thil a ti ding zat kha cang suak thei lo in kan tluknak in kha Pathian ih kut kha a dawn kham thluh ih Pathian ih program tiang kha a hon ti buai thluh a si. Ruangah tuihsun ni ah na tluk ka tluk hi a poi tuk lawmmam, a poi tuk lawmmam. Kanmah khal in kan tuar, kan nunnak khalah a phunphun in harsatnak kan tong. Cu lawng hman si lo in Pathian ih in pekmi hnaṭuan, Pathian ih in tumtahmi le Pathian ih in zirh duhmi pawl hmuahhmuah kan sung thluh thei a si. Ruangah tuihsun ni ah, ka tluk khal le a poi lo ti lamlam hlah. A poi tuk, nangmah lawng si lo, Pathian thaw khal a pehpar aw, na zumtupi thaw khal a pehpar aw ih Pathian ih a lo tumtah sakmi zate khal in a pehpar aw thluh a si. Thukham hlun ah hin dungtolh timi ṭongfang hi a lang tam nasa ih King James Version ah hin fiang tak ih a langnak Mirang ṭong ih backslide ti an hmanmi, kan ṭong cun dungtolh tiin a tlangpi thun kan let ih cumi kha voi 17 rori a lang ih Thukham thar ah hin backslide timi ṭongfang cekci hi a um lo. Sihmanhsehla, cumi thawi unau awmi, a pehpar awmi ṭongfang tampi hi hleice takin Hebru cakuat ah hin a ron hmang e. Himi ah hin phun thum in a ron hmannak kan hmu. Dungtolh kan ti le ve ten Hebru cakuat in a ron simfiangnak a si len a pakhatnak ah, Greek le a ziangziang maw cu ka von ti lo ding ih, keimah khal in ka cing cuang lo ding, nannih khal in nan cing rei thei cuang lo ding ih, kan von tan ding ih, kan cin ken theih dingin a pakhatnak ah dungtolh timi cu zin dik a um ih, zin hmaan a um ih, cumi zin dik ihsi pial a si lo len zin dik lo zawh. Lamzin khualtlawng si ta lo, zinpi a um ding ih na fehnak ding na hmu a fiang. Hihi ka fehnak ding zin ti khal na thei. Cutawk ihsin ziang si, zin na peng, zin dangah na feh, na kawi. Cumi kha dungtolh pakhatnak si. A pahnihnak ah cun dungtolh timi in a huap thotho mi cu lungruh a si lo le luhlul. Cutin hau khaw, khatin hau khaw ti khal le, ka ti zozo cu ka ti zo a si mei ti ih lungkhong khami khal kha. Cu Pathian duhnak thei na ko ko si, Pathian duhnak zawn ih um duh lo ih ti ṭheu ṭheu kan um hrim khal le kha khal kha ziang si, dungtolh kan rak si thotho. A pathumnak ah a rel salmi cu zin zawhmi ihsi kir sal. Umzia sawn cu hitawkah a ṭha, a dikmi, a tluangmi zawh rero nain ziangtiti ih a si ruangah zawh peh nawn lo ih kir sal a si lo le rin um lo tinak tla hi si. Curuangah thukham hlun in kan zoh a si le Pathian ih minung Israel pawl kha dungtolh fa pawl, dungtolh hmang pawl tiin a ti. Pathian hnen ihsin, Pathian thu ihsin, Pathian hnen ihsin an pial ih khatlamah Pathian an dungtun. Cumi kha dungtolh a relnak a si. Tuihsun ni ah zumtu dungtolh kan ti le vete cun ziang maw thil tampi a um thei ding. Pathian hnen lam ih feh lovin, Pathian lam hoi lovin, Pathian lam ih ticak aw lovin, Pathian lam ih thazaang la lovin ziang maw Pathian hlat zawng ih nung. Umzia sawn cu hi lamah hin Pathian ka hmai lamah um sehla, zumtu ka si ruangah Pathian in rundam le vete in a hnen ka thlen lai hlan lo, Khrih zoh tahratin Pathian lam ih hiti feh rero ding hi ka si. Nitin feh ding ka si. Cumi kha si loin dungtolh timi cu ziang si, Pathian lamah feh nawn loin ziang si, kir tahrat ih mai duhnak lamah, mai phutnak lamah, mai thawtnak lamah feh, cumi kha si. A pahnihnak ah cun ziang si, thlarau lamah ṭhangso in pitling dingin thlarau lam ih timtuah awknak lam si loin ṭumsuknak lam pan ih kekar tinak si. Kan pianthar pek ah cun a tlangpi thu in zo cio khal kan si ding. Cuih piantharnak ih nun lungawinak le Pathian duhdawtnak tep lo kan si ahcun kan piantharnak kan check awk ṭul ding. Na piantharnak von rel hnik. Ka piangthar ko nain Pathian ka duhnak pakhat hmanh a um lo kan ti ahhin cun kan piantharnak check a ṭul ding. misual rori, mithi ding rori, zianghman ṭhatnak nei lo, a kei rori Pathian in duhdawt i tiin mi pakhat in Jesuh Khrih a zum a pianthar le vete cun thil dang hnakin Pathian duhdawtnak thuk zet na zet a nei. Bawipa ka lo duh a ti. Curuangah si hlaphuahtu pawl in ka nunnak ih a pakhatnak Jesuh, nangmah ka lo duh bik a phunphun. Cui pianthar pekah khan cun thil dang hmuahhmuah hi zianghman lo. Kan nunnak ih number 3 a thupi bik ah Pathian kan ret. Bawipa, ka nunnak na hnenah ka lo hlan kan ti. Asinain zumtu a dungtolh tikah cun Pathian kha pakhatnak a um nawn loin Pathian ih nia ah khan amah ih duhmi, amah ih uarmi, amah ih thawtpimi khawvel thil, hrekkhat cu sumpai tla si ding, hrekkhat cu fala tla si ding, hrekkhat cu tlangval tla si ding, hrekkhat cu larnak hminthannak si ding. Cumi kha um. Curuangah khatlamah Pathian pakhatnak ih ret nawn loin, Pathian duhdawt nawn loin, Pathian nia ih a dang ret. Na nunnak ah pakhatnak ah Pathian nia a co lo a si len, na theih lo sungte na rak dungtolh zo a si. A poi lo na ti ding na, na dungtolh vivo a si le khan cun tluk mualpho zet le na zet ih tluk ding lawng na tang. Mawtaw khi savah von mawng aw, dungtolh hnik, na brake thei nawn lo cun a tlaknak ding kha a sang tak si. Cuvek si na nunnak ah Pathian in hmunram a co nawn lo ih ka dungtolh a si ti khan na thei aw ko nain, ka dungtolh ti cohlang aw duh lo, Pathian lam na hoi duh lo a si len, mawtaw so ih tlan ih a dunglam zawng in a feh, brake fail ih ziang maw kham thleng ding dinhmun ah kan ding. A ṭihnung tuk lawmmam, a ṭihnung tuk lawmmam. Cu lawng hman si loin zumtu dungtolh nun ahcun Pathian ih a pumpek awknak kha a ṭumsuk. Kan pianthar pekah hin cun Pathian thu thaw kan ti bik ih, Pathian hnaṭuannak ih tel ngah ve hi nuam kan ti bik ih, Pathian hnaṭuannak ah sirkhat zawng tein kan rak tel ngah ve le hi kan di hi a riam em em. Mi in lom le in porh hi kan beisei lamlam lo, na ti ṭha in ti khal kan beisei lo. Bawipa ih hrangah hin a hnawmsartu, biakinn hnawmsartu kan si ah maw, a biakinn sangka hrawng rak ontu le usher kan si ah maw, a ziangti zawng in home cell ah maw, pakhat khat kan tel ngah ve hin kan lung hi a awi tuk ih, Bawipa, ka phu lo na zaangfahnak kan ti. Asinain kan nunah, na nunah dungtolhnak a rong um a si len, cui na pumpek awknak kha a ṭumsuk deuh deuh ding ih, Pathian hnaṭuan tla hi phun le zainak in a run thleng ding ih, maw, na nunnak ah khan kha Pathian hnaṭuan tla hi har hi na ti tuk lawmmam ding ih, Pathian hrang ih pek, Pathian hrang ih hman awk, Pathian hrang ih nun tla hi a hnok men, thu a tam men, tel lo men sehla, hmang aw lo men sehla, Pathian hrangah hin nung lo men sehla, a pekah khan cun, Bawipa, na hnaṭuannak ah in telter ngah ve. Aw, ka lungawi tuk aw, timi kha tuah hin cun Pathian hnaṭuan ih thawtnak nunsan a neihmi kha a hrangah a thaw nawn lo. Cuvekin na um pang maw? Bible siar tla a thawt zia cu, aw, kan khop thei lo rori mi kha Bible siar ti um nawn lo. Bible siar phurnak khal a um nawn lo. Thlacam khal le khun ziangtiang kan thleng. Cam ding kan thei lo. Minit 2 thlacam ding hi a rei em em a si. Duhdawtmi unau, cui dinhmun ah na um a si ahcun cui sun ni ah ka dungtolh lo ti khal aw. Thlarau lamah nasa tuk na rak dungtolh zo a si. Na rak dungtolh zo a si. Tu hi khawm, kan khawm lonak kum 1 le thla 2 ṭha si zo ih, khawm kan cak kan ti rero mi hrekkhat in. Kei cu ka zum ciah lo ho khaw. Hon khawm theih ngaingai si, kan biakinn hriat hman hi kan pok lo men ding ho khaw aw. Curuangah thlarau lam thu ih thawtnak, thlarau lam thu, thu ngaithlak suah duhnak pawl hmuahhmuah kha a dal vivo, a dal vivo ih kan mit ih kan hmuhmi zum lotu pawl ih an buaipimi le an nunnak khan kan nunnak kha a airawl thluh, a thleng aw thluh si. Cuvekin na um, cuvekin ka um a si len kan rak tlu ho khaw. Tuisun ni ah Pathian in na tlu a lo ti si. Bible sungah hin mi ropi zet thukham hlun ah minung lam ruah dan ah tlu thei ding khal ih ruah lomi, van ihsi rori in Pathian bomnak thawn meisa rori ko thlatu hi Elijah a si. A tlu tlat mei si, a thinlung ah dung a rak tolh ve si. Curuangah tuisun ah Elijah ih nun ihsi in kan zir ding ih thukham thar ah pakhat neh hnuah sermon lai ah ka run la ding. Elijah ih nun ihsi in Elijah ih dungtolhnak kan zoh ding. Cumi thei ding cun ziang a ṭul ti si len, Elijah in a hlanah ziangti vekin Pathian a rak rian ih, Pathian ih aw ziangti vekin a rak thei ih, Pathian ih aw a theih tikah ziangti vekin a nung timi kha kan von zoh ding. A pakhatnak ah sim ka duhmi cu Elijah ih nun ihsi in zumtu Pathian minung pawl hi dungtolh thei kan si thluh. Tuihsun ih ka sermon hi mi piangthar lo, Jesuh Khrih thawi pehzom awknak nei lo hrangah si loin mi piangthar hrang a si aw. Jesuh Khrih thawi pehzom awknak nei lo kha cu dungtolh ding um lo, Satan ta na si cia. A bakin kawhhran ah khan kha na rak tel ve men, tlang hna na rak ṭuan ve men, dungtolh cia na si. Asinain mi piangthar, Pathian ih thlum alnak khal tep ve zo, asinain tuihsun ni ah Pathian ih duhdan vek ih a nung nawn lotu na hrang le ka hrangah tuihsun ni ah kan theih ding ka duhmi cu zumtu diktak, mi piangthar diktak hi a dungtolh thei. Curuangah nangmah rori khal na dungtolh thei. Asile nangmah rori tu fangah na dungtolh maw, tolh lo ti kha na rak zoh awk dingmi si. A pakhatnak ah a hmaisa bik, a voikhatnak Elijah in Pathian ih aw a thei. Siangpahrang bung 1nak bung 17 cang 2nak ah a si. A hmaisa bik Pathian aw a theihmi cu ziang ha ti si len, leilung tlun ih ruah a run sur nawn lo ding ruangah Pathian in, Elijah, Kerith tivate ah va ṭhawn aw, cutawkah va um awla, culen na ei in ding tlang ak hmangin ka lo cawm ding a ti. Hitawkah Elijah in Pathian ih aw a thei ih, cuvekin Pathian thuthlun in Kerith tiva ah a va feh lohli ih, mangbangza ngaingai in rawl a suang lo nain tlang ak hmangin zingzan kha Pathian in khatawk ah um seh a ti sung kha Pathian in a run cawm. Pathian aw a voikhatnak ih a theihnak ahcun Pathian thu a lung ih Pathian thu a thlunnak kan hmu. A pakhatnak ah. A pahnihnak ah cumi ṭheh ah a thuanthu um hrihmi cu a voihnihnak Pathian aw a thei sal. Siangpahrang bung 1nak bung 17 cang 8nak ah a si. A pahnihnak cu cuih tivate ihsin Pathian in, Elijah, tu ahcun Sidon khua kiang Zarephath khua ah va lut awla nuhmei nu ih hnenah va um aw, va ceng aw. Culen cutawkah va khuasa aw ti. Cutawk khalah piahtana zianghman a tong hrih lo. Khai a, nuhmei nu zo vek ha a si, ka hmu dah lo pi, in theithiam ding maw? Thusuhnak zianghman hi Elijah in a tuah lo. Pathian in Zarephath nuhmei nu, Zarephath khua nuhmei nu hnenah va um aw, cutawkah ti. Thusuhnak zianghman a tuah lo ih a va pok mei. Cu ngaingai in mangbangza in Pathian a cawm ih, ziang maw, kum 3 sung rori sangphut kha a cem thei lo ih, siti kha a kang thei lo. Cu lawng si loin nuhmei nu ih fa a von thi ih harsatnak an tong ih, a tuah dah lomi thil mak khatawkah Pathian in Elijah ih nunnak ah a tuahsak. Thla a von cam ih Pathian a von dawr ih a nung sal ih, cule vete in hmin dang pek bet a si. Nuhmei nu in, atu ahcun nang cu Pathian ih mi, Pathian minung ngaingai na si, tiah Mirang ṭong ka von hmang le recognition a pe a si. Tu hlan hnak khan a von rinsan sinsin. A pahnihnak ah, a pathumnak ah ka feh peh ding. Pathian ih aw a thei sal lala, khuitawk kan hmu ti si len, Siangpahrang bung 1nak cang 18. Sorry, Siangpahrang bung 1nak bung 18 cang 1nak te a si. Cuih Pathian aw a theihmi cu hnaṭuan a fial Pathian in. Pathian in, Elijah, Ahab va tong aw. Ahab va tong ding le cutawk hmunah Pathian in tuah dingmi a fial. Ziang thu ha kan theih ti si len, Baal prophet le Asherah prophet pawl thawi thungaithlak ih an do awk ṭum kha si. Hi ṭum khalah hin zianghman thu a sut lo, Pathian hnenah a poksuak ih cu ngaingai in Pathian thu a thlun ih ruangah Pathian in a thlacamnak, Pathian in a thawinak a theihsak ih Ziang maw? Baal prophet an zate in Asherah prophet thawn Pathian in a that thluh ih khai ṭum ah Pathian a sunglawi ih cu lawng hman si loin ṭhangphawknak a thleng. Ziang ṭhangphawknak maw? Siangpahrang bung 1nak bung 18 cang 39nak ah Bawipa cu Pathian a si, Bawipa cu Pathian a si, tiah mipi an au durdo ih nasa tuk in Pathian ngaingai a simi kha tawkah mipi in an von theithiam. A ropi nasa, Pathian aw voi thum a theih tiang. Asinain hitawkah a thuanthu a cem lo. A voi linak, a voi linak aw a theihmi cu a dang thlang. A voi linak ahcun Pathian ih aw si nawn loin Elijah in a theihmi cu Jezebel ih aw si. Jezebel cu Ahab siangpahrang ih nupi a si ih a pasal Ahab in Jezebel hnenah Baal prophet le Asherah prophet zate kha Elijah in a that thluh ti a von sim le vete cu Jezebel cu a thin hi a heng tuk lawmmam ih thu a cah cih hngal ih Elijah hnenah, "Ka Baal prophet pawl hnenih na tuah vek hin a thaisun tui caan rori ah hin nang khal ka lo that ve ding, ka lo that lo a si len khuavang pawl in keimah in that seh," a ti. Jezebel ih aw Elijah hnenah a va thleng. Hiti ruah dan ahcun a mak lo em ai, Pathian in a Baal prophet pawl hmuahhmuah hman ziang keimah hmangin a that thluh ih nehnak in pe a khai, zianghman tuah thei lo ih khitawk a si rak bo men cu ti sehla khi awm nain, cui Jezebel ih aw a theih le vete cun ziangtin a um? A thin a phang ih a tlan a ti. Siangpahrang bung 1nak bung 19 cang 3nak ah Jezebel ih aw a theih le vete in Pathian aw a hngak nawn lo. Cucia kha a nunnak hi a dungtolh thawknak a si. A hlanah cun Pathian aw a thei ih Pathian in feh aw a ti le a feh. Pathian in cumi tuah aw a ti le a tuah. Pathian duhdan thlun in a nung. Asinain tu ahcun Jezebel ih aw a thei ih Pathian a hngak nawn lo. Pathian khal kha a rom nawn lo ih Pathian ih fialnak tel loin a tlan. Ṭongkam dangin kan rel a si len, amah ih duhnak in, amah ih ruahnak in ziang maw a thinlung a luah khat thluh. Thufim bung 14 cang 14 ih kan ṭhumawknak kan siarmi thinlung dungtolh cu amai ruah dan in a khat ding a timi kha Pathian mi hman ropi em em Elijah nun rori khalah a rak thleng ve ta e. Curuangah duhdawtmi unau, ka tlu lamlam lo ding, ka tlu thei hrimhrim lo, ka dungtolh lamlam lo ding ti hram hlah. Elijah tla hi nehnak ropi tak Pathian a pek hnu rei lo te rori a ho kho. Curuangah ding ih a ruat awtu, ka tlu lo a si, ka dungtolh lo ti a ruat awtu cu kan tluk lonak ding kan ralrin sinsin a ṭul. Nehnak ropi tak, ṭhangphawknak ropi tak dunglam te ah khan Elijah hi a tlu ho kho. Hi tluk Pathian mi hman ropi rori hman a tluk a si ah hin cun, nang le kei khal hi kan tlu thei ve rori ti hi kan maicahnak Pathian tel lo cun ding thei kan si lo, nitin thlarau lam donak ah hin ka tlu thei ringring ti hi kan theih ding a thupi tuk. Pathian ih aw thei loin Jezebel ih aw a theihnak cun a nunnak ah ziang maw Pathian hnen ihsin lamzin dangah a hruai si. Nitin kan nunnak ah Pathian ṭongkam, Pathian aw, Pathian hnen ihsin thlarau thazaang kan thei mal deuh deuh ih kan mit ih kan hmuhmi leilung tlun thuthang dangdang le khawvel thil le ri aw kan theih tam tuk a si le kan theih lo sungah kan rak tlu thei ho kho. Kan theih lo sungah kan rak pial thei ho kho. Kan theih lo sungah kan rak dungtolh thei ho kho. Zing na thawh ve tein Pathian aw ngai aw. Pathian aw thei dingin Pathian lamah hoi aw. Zing na thawh ve tein Pathian aw khal, Pathian ṭongkam khal ngai man lo, siar man lo, ruat man loin Khawvel thil thleng, khawvel thil le ri lawnglawng na cuh a si len, duhdawtmi unau, hlawhtling zet ih na ruah awk lai ah Elijah bangtukin na rak dungtolh ziar ve thei ho khaw. Ka rak dungtolh ziar ve thei si. Cuih Elijah nun ih dungtolhnak, cumi cun a rak dungtolh men a si lamlam lo. Rahsuah ṭha lo thlen thil pali. Na dungtolh maw, dung na kir tikah ka dungtolh a poi lem lo ti lamlam hlah. A nunnak ah thil pali a thleng. A pakhatnak ziang maw? A nun a ro ih a car duahdo si. Pathian ih thommi, Pathian ruangih ralṭha em em. Baal profet 450 hmai khalah ti rerei ding. Zamsia te eih lo kha tuah cun umhmun hman si lo, ral ih si ih nunau hrinnak ah tu hi a cau rau ih a nun a ro nguahngo si. Ka ron siar ding a mak zia hi Siangpahrang bung 1nak bung 19 cang 4nak ah Elijah cu hramlak ah nikhat sung a feh, a tlan hi. Thingpi hnuai ah a cawl ih a to, thih a duh sawn. Hitawk ah thih rori a duh sawn thlang, a mak ho khaw. Ziangtin maw ti, Bawipa, tawk seh, tawk thlang seh ti. Ka zuam nawn lo, ka nunnak hi run la aw. Cuvekin thla na cam dah maw? Cuvek bo ah na um dah maw? Thil dang a si lo. Na tlu. Cuvek kan thlen le ka rak tlu. Elijah ih nunnak cekci thil thleng vek kha si. Nun hi a sunglawi a man khung ih Pathian ruangih nung thei ding ih kan um tla hi a sunglawi tuk. A cumi rori nun paih nawn lo thih na duh sawn thlang cu Pathian duhnak in na khat lo ih na duhnak in na khat, ka duhnak in ka khat tinak si. Na tlu, ka tlu tinak si. Pathian mi hman ropi rori, Bawipa tawk thlang seh, ka zuam nawn lo, ka nunnak hi run la aw. Ziangahtile ka pu le ka pa pawl hnakin ka ṭha deuh cuang si lo. A pahnihnak ah ka feh peh ding. Pathian hrang ṭang zetin a hmu aw, a ruat aw. A pahnihnak ah cun cang 19, sorry, bung 19 cang 10nak ah na hrangah ka ṭang zet a si a ti. Siangpahrang bung 1nak bung 19 hi nah cang 10nak ah Elijah in, Bawipa, ziangkim ti thei Pathian, nangmah lawnglawng ka lo rian ih na hrangah ka ṭang zet a si a ti. Pathian hrangah hin ti ṭha tuk, Pathian hrangah hin ṭuan thei tuk, Pathian hrangah hin thawhhlawk tuk ah hin a ruat aw. Olte ho khaw aw, cumi kha olte ho khaw. Mi Pathian thianhlimnak hmaiah, Pathian ropitnak hmaiah nai zetin Bawipa thawi an nun tikah ziangtin maw? Bawipa, na hrangah hin ṭhathnemnak ka nei lo. Na hrangah hin tuah theimi ka nei lo. Na hrangah ka tuah theimi hi a mak lo tuk. An tlin lo zia, an tlak lo zia an hmu aw. Hitawkah Elijah cu na hrangah ka ṭang zet a si. A hmutu maw thlang nasa hitawkah hin? A pahnihnak, na tluk a si len, na felnak, na ṭhatnak pawl kha na siar ciamco ding. Curuangah na tlin, na felnak, na tlaknak pawl, na ti ṭhatnak pawl, keimah khal ka si ho khaw aw. Nanmah lawng si hlah khaw. Ka rel nuam tuk khi, rel ṭha zet ih ka rak ruah awkmi pawl khi thinlung lam dungtolhnak langnak phunkhat a rak si. A pathumnak ah ka feh peh ding. Amai sualnak hmu loin midang sualnak a hmu. Khuitawk ah a lang? Siangpahrang bung 1nak bung 19 cang 10nak a peh ah khan, sikhalsehla Israel mi pawl in nangmah thawn an thukammi cu an balsiat zo. Israel mi pawl a hek thlang kha. Na biakṭheng pawl an bal ih na profet pawl an that ṭheh. Israel mipi pawl kha an sualnak, an mawhnak, an ṭhat lonak pawl kha a hmu tum em em ih amai sualnak, amai tluknak kha a hmu thei lo. Ruangah mi na mawhthluk, Mi mawhthluk na paih zet, na hmang zet. Haute thinhengnak tak lo khat na thinheng teuteu ringring. Ṭongkam sia le ṭongkam mawi lo phunphun na kaa sia pawt dauhdauh. Mi ningnat le mi riahsiat ding poi tinak sete khal na nei lo. Mi hnaṭuan, mi nun cangvaihnak khal a se zawng len in na zoh, na thlir ringring a si len. Duhdawtmi unau, dung na tolh, dung ka tolh. Pathian hmaika ah phuang uh si. Dung na tolh. Elijah hin Israel mi pawl sualnak cu a von rel dauhdauh, a von rel dauhdauh. James bung 3 cang 10 cang 11nak ah cui kaa thotho ihsin a ti, malsawmnak le camsiatnak a suak. Kan kaa ihsin thil pahnih a suak dingmi si lo. Pathian in luah khat a si ahhin cun ṭongkam mawi, ṭongkam ṭha, mi a tungdingtu, mi a cawkthotu, mi nun a remtu a suak ding a si lai ah malsawmnak le camsiatnak nan kaa ihsin pakhat in a suak a ti. Cuti ding a si lo a ti. Ka u le ka nau tla, hi thil pawl hi cuti vekin a si ding a si lo. Cirhti pakhat ih hmun pakhat ihsin tithlum le tikha a suak ding maw si, tiah a ti. Si ngai hau khaw, cirhti pakhat ihsin, hmun pakhat ihsin tithlum a suak le tithlum a suak, tikha a suak le tikha a suak. A cang ih thlum thul, a cang ih kha thul a suak lo. Cuvekin kan nunnak khal kha, kan ṭongkam khal siseh, Bawipa ih a luahmi kan si ahhin cun Pathian lungawi zawng, mi hrangih a ṭhami duhdawtnak ṭongkam suak ding a si. Curuangah ol ai te mei in mi kan ṭhua rup ro mei pawl khi kan rak tlu ziar a rak si. Kan rak tlu ziar a si. Tuzing kan sermon kan ti kha, midang cu zohman um loin kan riah ding, kanmah cio kan zoh ding kan ti kha. Nan nu khal rak ti hlah, nan pa khal rak puh hlah. Nangmah kha, keimah kha kan zoh ding. Cutawk ciah ahcun Bawipa Pathian in kan ṭulnak zawng kha in theihter ding si. A palinak cu a dungtolhnak ih a rah suah cu ziang maw? Thuphanper poi tinak a nei nawn lo. Kan von zoh peh ding. Siangpahrang bu khatnak bung 19 cang 10nak a tawpnak ah khan, keimah lawnglawng ka tang ih atu ah keimah hman cu a thah in tum a si. A dang pawl kha von rel, a von rel, a netnak ah a goal ah, Bawipa, keimah lawnglawng ka tang ih keimah hman a thah in tum a si. Thusuhnak um theimi cu Elijah a lawng cekci si maw, khai caan ah khan Pathian minung a tang um sun. Lamlam, lamlam, lamlam. Elijah in theihmi a nei si. Siangpahrang bu khatnak bung 18 cang 13 khalah, cu sin tuita a tlun kan hon zoh a si khal len, hi nah a tlun deuh khalah kan hmuhmi cu Ahab ih siahhlawh Obadiah in profet pawl kha lungpuk sungah 100 lai a rak thuh thu kha, cumi cu a thukten rawl a rak pe. Cumi kha Elijah hnenah a theihter zo. Asinain midang pawl kha cu zianghman an si lo ti si ke cu. Pathian minung 100 pawl kha an dam lai ti kha a thei nain, keimah lawng hi a dam um sun ka si a ti. Curuangah midang Pathian minung pawl khal kha a hmu thei nawn lo, amah lawng kha. Thuphan a per a si hi tawkah ṭongkam dang kan rel a si len. Tuisun ni ah hin duhdawtmi unau, Pathian mi hman ropi em em Elijah man hi tuk rori dinhmun a din ah hin cun zumtu dik tak, keimah khal telin pastor, evangelist, missionary, mission field rori um, rawngbawltu, kawhhran upa, nu upa, mino upa le zumtu kan zate hin kan thinlung le kan tuahnak ah hin kan rak dungtolh thei ti hi a fiang tuk lawmmam. Atu fangah na nunnak ah ro zetin na thei aw maw? Cule na nunnak ah hngalnak in a lo uk pang maw, in uk pang maw? Midang huatnak, midang soiselnak, thuphan per poi ti lonak, cuvek pawl in na nunnak ah hmun a la ih Pathian hnaṭuan khal phur hnai lo, phurrit ah na cang a si ah hin cun, na nunnak zoh awla hi thinlung dungtolhnak Elijah nun ih a rak thlengmi hi na nun ah a um ve a si lo maw? A pakhatnak ah Elijah nun ihsi kan hmuh theimi cu dungtolhnak timi hi Pathian minung, Pathian mi nunnak ah mi piangthar nunnak ah a thleng thei a si ti kha kan hmu thei. A pahnihnak ah von sim ka duhmi cu dungtolhnak hi zumtu ih nunnak ah a um thei ko nain lungawi umza cu Pathian in zumtu dungtolh pawl a tungding sal thei. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun ni ah a tlun ih kan relmi pawl khan a zate si thluh lo ding, pakhat khat in a lo kap ngah a si ahhin cun duhdawtmi unau, Pathian lamah kan thupi bangtukin kir sal lo li aw, Pathian lam hoi sal aw, Bawipa in a lo tungding thei. Pathian in in tungding sal thei. A voi nganak, Elijah in aw a theihmi cu Pathian aw si loin hitawkah vancungmi aw a thei. Siangpahrang bu khatnak bung 19 cang 5 ihsin cang 14 kan hmu. A tlan ih cutiin thingpi hnuai ah cun a bang tuk ih a zau ih a itthat, a ril le a rawng. Vancungmi in a run ṭhang. "Tho aw, ṭhang aw," ti. Culen a hon ṭhang cu, "Tho aw la rawl ei aw," ti. A kiangte ah sang em thar a mak tuk, zawl khatte le tidai thawl pakhat a hmu. Cumi kha a von in, a von ei ih a taksa dan ih a bangnak le a thazaang kha a thar sal. Cule a itthat sal ih a netah a vancungmi thotho in a run ṭhang sal ih, cule a netah ahcun sang em thar lam a lang nawn lo ih, Baibal ih a lang dan vek a si len vancungmi ih pekmi rawl, vancungmi pekmi rawl a von ei ih, a hong ṭhang ih a von ei tikah cun ni 40, zan 40 Sinai tlang a thlen tiang rori rilrawng nawn loin a um. Lei taksa dan ih rawl ei hi a thupi tuk. Ei tengteng ding si kan dam kan cahnak hrangah. Lei taksa ih buh rawl hmeh thaw cun ni khat a daih kan ti ke. Kan ei lo cun kan bang kan cau mei. Asinain Pathian hnen ihsin thlarau lam rawl, Bawipa ih pekmi ticaknak, Bawipa ih pekmi tongthamnak kan co a si len, cumi cun kan nunnak hi rei tak in tung dingin in ticak thei a si. Cumi cu kan ṭulmi a si. Lei rawl siseh hitawkah vancungmi ih pekmi rawl Elijah in a von ei tikah hin a nunnak ah thazaang thar, cahnak thar a thleng sal a si. Pathian lam hoi duhnak na nei ih Pathian lamah na ti a hal sal a si ahhin cun Bawipa Pathian hin hmanrua phunphun hmangin na thlarau nunnak a tung ding thei. A paruknak aw a theihmi cu Pathian aw a si. Asinain thusuhnak aw a si. A paruknak aw theihmi hi a hmaisa khan vancungmi a run thlah hmaisa. Vancungmi in a tuam hlawm ih khati khan kha. Voi hnih khat cu kan nunnak khalah hin minung an si ko nain Pathian lam ih kan kir sal theinak dingah hin Bawipa Pathian hin a minung maw pakhat khat a hmanrua pawl tla hi kan nunnak ah kir sal thlang aw, feh thlang aw, Pathian hin a run thlah ṭheu. Tawkah a voi ruknak aw a theihmi hi Pathian ih aw a si nain tuiṭum cu Pathian in thu a suh rori in a run sut, thusuhnak aw a si. Siangpahrang bu khatnak bung 19 cang 9 le cang 13nak ah hitin Pathian in, "Elijah, hinah ziang so na tuah?" A tawi zet pahnih a um kha tawkah ruah dingmi, "Elijah, hinah ziang so na tuah?" tiah Pathian a ti. Tuiṭum ih Elijah ih Pathian aw a theihmi cu ṭongkam dangin kan rel a si le thlarau lam ih tundin salnak aw, a mawh a sualnak, a dungtolhnak theihternak aw a si. Asile Pathian hin Elijah ih tuahmi a thei lo si pei maw? "Elijah, hinah ziang so na tuah?" a ti tikah Pathian hin Elijah ih bawah, Elijah ih tuahmi le Elijah ih nun hi a hmu lo tinak si pei maw? Si lamlam hlah. Ṭha tein kan von zoh ding. Hinah a timi khan kan von zoh ding. Hinah a timi kha Pathian in a hlanah cun Elijah kha tuah aw ti a ti tikah a tuah duhmi kha a theihter ṭheu. Hinah ziang na tuah a timi in a theihter duhmi cu a hlan vekin tuah ding a timi kha a tuah lo ti kha Pathian in theihter a duh. A hlanah cun Pathian in tuah aw timi a fialmi lawng kha a tuah ṭheu. Hinah a von ti tikah, khinah va um aw, khinah va feh aw a ti tikah, a tuah dingmi, a fehnak ding kha Pathian a theihter. Tu cu hinah a ti tikah khan kha a umnak hmun kha, na umnak hmun kha ka lo fialnak hmun a si ual lo, ka lo retnak hmun a si ual lo timi kha Pathian in Elijah ih thlennak a thei tuk nain Elijah khan khuitawk ah ka um ti a theih lo ruangah Pathian in, Elijah, hinah ziangso na tuah? Tui na umnak hmun ah khan ziangso na tuah? Tui na umnak ah khan ziangso na ti? Ka lo fialnak ah, ka lo khihhmuhnak hmun ah na va um lo ve, a tinak si. Cule ziang na tuah a timi khal khin, ziang a tuah ti Pathian a thei tuk a si nain, a hlanah cun Pathian in tuahter a duhmi lawng kha a tuah, tu cu ziang na tuah a ti tikah hin tuahter dingin ka lo timi a si lomi na tuah, na tuahmi a dik lo ti a theihternak a si. Duhdawtmi unau, tuisun khalah Thlarau Thianghlim in na umnak lo ih na um caan ah, na tuah lo dingmi na tuah caan ah sunglam ihsin, "Hei, ka duhdawtmi, ziangah so khatawk ah na um? Ziangah so khami na tuah?" Pathian Thlarau in nemtein na thinlung sangka ah a lo theihter ve ding. A sunglawi em em mi cu hitawk ah a thinlung ih dungtolhnak ihsin tundin a si theinak dingah thusuhnak hmangin Pathian in Elijah kha a bia sal a si. Hitawk ah hin, aw, Pathian ṭhatzia le zaangfahnak a tumzia hi thinsau tein a hngak ih thu a sut a si hitawk ah. Na nunnak khalah Pathian in na um lonak ding hmun ah na um, na tuah lo dingmi na tuah a si ahcun, Pathian ih fa ngaingai na si ahcun, sunglam ah Thlarau Thianghlim in, "Ka duhdawtmi ka fanu, hinah ziangso na ti? Khanah ziangso na ti? Khai thil na tuah dingmi kha na tuah dingmi a si maw?" A lo theihter ve tengteng ding. Thukham Thar ah Peter, Pathian in a tluknak sin, a dungtolhnak sin a run suahnak tla hi a mawi tuk. Mi tam Peter ṭhangphawktu Jerusalem ar kan ti tikah, Peter ih nun a ṭhangphawktu, a tungdingtu hi ar ah kan von ti ṭheu a si lo. Ar kha cu Pathian ih hmanrua a si. Peter ih nun tungdingtu cu Jesuh ih aw a si. Pathian thu a si. Khuitawk ah maw kan hmuh? Johan bung 13 cang 38 ah, phatsan ih a um ding thu ah ar voi thum a kuan ta lo ahcun, a ti. Ar voi thum a khuang ta tengteng ding, cumi hlanah nangmah in voi thum i phatsan ding a timi kha khuitawk ah rung lang ti si le, Luk bung 22 cang 61nak ah ar a khuan ṭheh ve tein Peter ih mit le Jesuh ih mit cu an tong aw ih, Peter in von man salmi a thei. E khai, ar a khuan hlanah, voi thum a khuan hlan, nang in i phatsan ding a timi kha, e khai a, a ti, a von mang sal ih, hitawkah Peter cu a lung a kuai ih, a lengah a va ṭap suak humhau ih Pathian in a nunnak a kaitho sal, a tung ding sal. Von ruat hman uh, Peter hi dungtolh thei ding hi a bang lo ho khaw. Thil pathum kan hmu thotho Peter ih nunnak ah. A pakhatnak ah tawiten ka ron rel ding ih, dungthluntu lakah hin Peter hi an hotu bik si, an hruaitu bik si, an khawngsawng a si. Bible ih a lan khalah khin a hmin khi hmaisa lam ah a lang ringring. Cu lawng hman si loin dungthluntu a bur ih an cangvaihnak khalah public speaker maw, thusimtu, hruaitu bik hi si ringring. Hmel danglamnak tlang khalah nai zetin dungthluntu minung pathum lawngah khan kha a tel ban ve mi si. Mi ropi em em a si. Amah le mah ziang tlukin a rinsan aw ti si len, Luk bung 22 cang 33nak ah khan amah rori in hitin a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih in a thih ding thu le kan hrangih a nun a hlan ding thu a von sim tikah Peter cun, "Bawipa, nangmah thawn thawng tla tlang ding le thi tlang dingah ka tiar," a ti. Peter kha khatlam ah himi ah pahnih um. Ziangahtile Jesuh kiang ih naite kha tawk ih a um ringring ruangah hin hi amah le amah ah thlarau lam dan khalah a khat ih Pathian thu a cak zet ruangah hin hi Pathian phatsan thei ding hrimhrim hin a zum aw lo, a ruat aw lo si thei. Bawipa, nangmah thawi thawng khal tlak a ṭul le tla ding ka man ih, nangmah thawn thi ding, thih ding a ṭul a si le thih ding ka man a ti. Voi hnih khat cu kan nunnak ah cu vekin tlu thei ding hrimhrim hin kan ruat aw lo ṭheu ho khaw. Pathian thawn kan von pawlkom aw, Pathian thu in von thuam, kan sunglam ah Thlarau Thianghlim cangvaihnak thaw hin Pathian thangṭhat kan khop thei lo, Pathian hrang ih ṭuan tla hi manhla kan ti. Khatlam ah a um lehmi cu hitawkah nangmah thawi thawng tlak ka man ih, nangmah thawi thi tlang ding khal ka man a ti tikah hin khatlam ah Pathian parah ṭhum aw loin amah ih zuamnak, amai pek awknak parah Peter hi a rak ṭhum aw, self confidence kan ti kei cu maw? Amah ih pek awknak, cahnak parah a rak ṭhum aw te a si kem. Olte ho khaw aw, kan thiamnak, kan fimnak, kan theihnak, cumi parah ṭhum aw tahratin ziangtik hmanah kei hi cu a tiin Peter vekin ka hnin thei hrimhrim lo tla kan ti men thei. Lo le Pathian in in von hman ih Pathian in thaw in suah ih kanmah hmangin rawngbawlnak hlawhtling vek tete tla in pek ah hin cun a khai ziangtik hmanah ka tlu lo ding, ziangtluk hmanah ka dungtolh lo ding, tin ralṭha zetin thu tla kan puang tla si men thei. Peter khal a puang suak si. Himi han suang ih a ṭong cu si ka zum lo. A nunnak taktak ih amah a hmuh awk dan tlu thei ding hin a zum aw lo, dungtolh thei ding hin a zum aw lo bang. Asinain kan von zoh peh pei. Ziangtin so thu a rung um? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an kai a tawi zawngin Gethsemane hmuan ah dungthluntu pawl hnenah sualforhnak sungih nan luh lonak dingah thlacam uh a ti. Bung 22, cang 40, 45 Luk. Sualforhnak sungih nan luh lonak dingah thlacam uh. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal in na zumnak a sawn lonak dingah Peter thla ka lo camsak tla Peter ti. Na zumnak a thupi zet si. Asinain thil a cangmi cu ziang maw hinah kan Bawipa Jesuh Khrih kha an hnen ihsin a va ṭhawn ih a hran tein thla a va cam ih kekkuai rori in a hmai a ton dingmi khi minung cahnak ih pahtlang a theih lo, Bawipa thawn an pahtlang ta, Pathian hnenah a hlan aw rero. Kan theih kha a thlan tla thisen vekin a for e ti. A ton, a tuar dingmi a hmai thil um ding a von ruah tikah Pathian a ṭulzia khi a thei deuhdeuh ih thla a cam a cam ih a ra kir ih thlemnak, sual tukforhnak nan luh lonak dingah thla cam uh ti dungthluntu pawl an rak i that thluh. Zohman thla cam thei um lo. Na nunnak le ka nunnak khalah thlacamnak thungaithlak ih kan daithlan thok a si ahcun, thlacamnak thungaithlak in na nei lo na daithlang a si ahcun, na rak tlu thok rero zo rak si. Peter hi maw, Bawipa na thihnak ka thi ding titu kha zan khat thil thu a rup a ti lo so khaw. A thlacam nun hi tawkah kan zoh si, thlacam thei nawn lo si. Ruangah minit 10 hman thla kan cam thei nawn lo. Minit 2 hrawng ringawt thlacam. Na nunnak le ka nunnak ah thlacam nun a um nawn lo ih a ro a si ah hin cun, duhdawtmi unau, sual tumpi ruk na va ruk, fi na va fir, mi nu par, mi pai par na bok ti vek cu a va hla tuk. Thinlung lamah na rak tlu ih cumi sin ziang maw a ngaingai tluk cu olte si. A ngaingai tluk cu olte si. Thingkung khal hi maw, a hnin rero cun, a hnin tam tuk thlang cun ziang maw kan theih kha, a tluk a nai. A netnetnak ahcun a tlu ko. Ban khal tual vek ah kan nei ih nauhak in an hnin, an hnin, an hnin, an hnin, an hnin ih kan sawh nget lo li lo si, a netnak ahcun ziangtin maw a phawi tla maw, an phawi a tlu. Zumtu kan dungtolhnak lakih a hrampi bik pakhat cu thungaithlak ih thlacamnak le thungaithlak ih Baibal siarnak kan nunnak ih a um lo le ve tein tluk hi kan rak thok. Dunglam ihsin dungtolh kan rak thok. Mi hrekkhat cun, "A khai, rundamnak a hlo lo pi," ti zawngin an ti. Asinain hitin ka rel duh. Zumtu mi piangthar diktak na si, Pathian thawn pehzom awknak khal nan nei. Pathian a lo duhdawt ti khal na thei ih, sual na tuah peh thotho ih, hi Pathian in a lo theihter rero. Minung hmang tla na lo theihter, Thlarau Thianghlim tla na lo theihter, Pathian na theih ding nunsimnak tete tla na parah thleng thei. Na tuah peh vivo si, na nunnak ah ziang um ding? Leilung tlunah nun har bik nun in na nung ding. Kannih ruah dan ahcun leilung tlun ih farah bik, nun har bik hi ziang hate, leilung tlun dan ih sumpai nei lo, lamzin kap ti vek ih damiah le a ziang ziang maw, a sio le khon pitar le putar tein kan ruat. Nain lamzin kap ih hnawmsia a phur ih pitar le putar te pawl khi zoh uh. Mahte awk that awk ti vek khi theih ding nal zet so khaw. Asinain zumtu Pathian fa rori na to lonak ding hmunah na va to ih, na tuah lo dingmi na va tuah ih, Pathian khal in lo theihter ih, kir na duh hrimhrim lo asile ziangtin na um ding? Buttet bun vek kha si mei. Na nunnak ah zu na in sal, a hlan vekin na thaw lamlam lo, sunglam ah lo thiam lo tu na nei si. A hlan ih Pathian na theih hlan ah khan cun na in ih, na nuam aw ve mei. Asinain tuah cun na von in ve. Saya na hmaisong thok, na nu le pa na hmaisong thok, mi an theih ding na phang, nangmah tein na tuar rero, na tuar rero. Ruangah mi farah bik, nun harsa bik hi sumpai nei lo an si lo. Lamzin kap ih um kan zaangfah zetmi tla an si lo. Mi piangthar asinain dung a tolhtu, Pathian hnen ih kir sal duh lo tu khi mahte hrem aw vek si, hapina vek si. Mi theih lo ih mahte hiti dom awk rero vek si. Curuangah cu vekin na um pang asile, tuihsun ah Pathian in rak kir sal lohli dingah a hnenah a lo sawm ve si. Elijah ih nunnak ah Pathian in, "Elijah, hinah ziang so na tuah?" a ti. Cumi cun Elijah ih nunnak ah tundinnak a thleng sal a si. Ruangah mi pakhatkhat in na duh lo zetmi thusuhnak pakhatkhat an lo suh tla le, na thinheng lawk hlah. Khakha Pathian in na hrang ih ṭulmi thusuhnak a lo pekmi si thei. A liam ciami ah mi pakhat, pastor nupi in thu a rak sut ih, cuih thusuhnak kha a duh lo bikmi rak si. Cuih thusuhnak a suhmi cu, ka nau, hmin cu ka tarlang lo ding ih maw, tlawng phun ziat ha na kai timi kha si suh. Cuih tlangval pakhat cun, "A sianu, khai thu in suhmi cu thusuhnak liangluang lakah in sut pang ke maw ti ka hreh bikmi, ka duh lo bikmi a si," a ti. Asinain cuih thusuhnak in a nun ah thlengnak tuah. A theih duh lo bikmi thusuhnak cu a thei ih a phi a hon pe. Amah tein, cule ve tein ziang maw, Mirang ṭong le a thiam lo, zianghman kha rak thiammi a neih lo tikah khakha a rak ṭih cu, in sut pang ding ti kha phang. Curuangah a von suh le ve tein kha a nunnak ah, "E," tiah cumi cun Mirang ka zir a ṭul a ti. Amah tein Mirang a zir ciamco ih lamzin a dap ih thla hnih thla thum hrawngah nasa tukin a rualpi pawl mangbang ko in kha taksa dan ah Mirang ṭong cafang siar dah lo khan Mirang a ron siar ih, ziangti hman ih ti dah lo khan Mirang a ron ṭong ih, ai, ziangtin so, ziangtin so, an mang a bang thluh theitu rualpi pawl kha a theih duh lo bikmi thusuhnak kha a hnenah a va thleng ih, cumi in kha a mit a vangter sal a si. Nang khal na nunnak ah na tuah lo dingmi, na um lonak ding hmunah pakhatkhat ah na um asile, Pathian in mi pakhatkhat hmangin na hmin in maw, hmin lo in maw, ziang so na tuah, hitawkah a lo ti le, khakha Pathian in a lo tundinnak ding hrangih Pathian ih aw thotho a si thei si. Tuisun ni ah cuvek titu nan neih lo khal len, online ihsin rak thlirtu, ramleng a ummi le kan sungkua lak khalah zohman in in hmu lo pam, in thei lo pam tiin Pathian dungtun tahratin na dungtolh ih sual sual na tlang rero si len, hi hmun ihsin Pathian hmin in na hmin ka run lo sal ding, nangmah kha khanah ziangha na tuah? Na tuah dingmi si maw? Pathian a lo sut ve si. Cuih nun cun Elijah ih nun cu lamzin peng ihsin lamzin dikah a hruai sal. Jesuh ih duhdawtnak aw Peter in a von theih le vete cun aw khai a, kei hi tlu thei ding hrimhrim ih ruat lomi ka Bawipa ka rak phatsan ual a ti. Lamzin dik ah a feh sal. Peter ah ka va kir sal duak ding ih a tluknak ah a pathumnak kan hmuhmi cu Luk bung 22 cang 54nak ah hla nawn in a thlun a ti. Jesuh in von kai taktak thlang kha cu na thihnak ah ka thi ve ding, thawng khalah kan tla tlang ding timi kha a hla nawn in a thlun lo cu si lo so kha mu. A thlun ve. Kha tawk kan theih kha Johan ciah kha a netnak ih tang a si. Pathian khal in hleice takin Johan kha thlawn suah kho. Hla nawn in a thlun a si. Tuisun ni ah Pathian hnen in na pumpek awk pek, Pathian a lo run suah pek le tu na dinhmun von ruat hnik. Peter bangtukin thlun ve nain hla nawn ih thlun na si pang maw, ka si pang maw? Kan tam nawn men ding hau kho aw, kan nunnak ah. Bawipa, nangmah ka lo duh bik a rak titu khan, Bawipa, ka lo duh bik ti cing sin a dang deuh sawn tla kan rak duhmi a um thei hau kho. Hitawkah hla nawn in a thlun ih ruangah a netnak ah cun kan theih vekin voi thum rori a kaa rori in, "Ka thei lo, ka thei lo, ka thei lo," a ti si. Asinain Peter ih nun khal Pathian in a tung ding sal. Kan theih vekin Pathian a ko sal ih dungthluntu lakah mak ngaingai in Pathian a run hmang sal. A pathumnak le netabik ah Elijah nun ihsin kan hmuh theimi cu Pathian in zumtu dungtolh, dung a tolh zo, a rak peng zo, a rak palh zo khal sual sir takhatin kekkuai in Bawipa ih hnenah a kir sal asile Pathian in a hmang thei. Pathian sunglawi sin ko seh. Cu Pathian ih zaangfahnak a si. Pathian a duhmi cu kan palhnak, kan mawhnak in theihter tikah ka mawh ka palh a si ti Pathian hmai kan ti, Pathian lam kan hoi sal asile fapa tlanhlo kha kan theih si. A pa inn ihsin a suak ih nuam a tawl ih a neih thinglung zate khawng a cem thluh. Vok rawl kuang hmaiah evangelist zohman um hran lo. Asinain a pa ih duhdawtnak a von ruat sal ih, ziangah so hitawk ah hin kei hi ka um, ka pa inn ah siahhlawh tampi an um si khawh. Ka pa ih fa ti, ka pa ih fa si tlak hi ka si nawn lo. Asinain ka pa cu duhdawttu a si ih a pa ih duhdawtnak ah a lung a leng sal a si. Ka kir ko ding hitawk ih thih hnak cun a siahhlawh pakhat dinhmun tein i cohlang a si khalle ka hrangah hin ṭha tuk a ti. Evangelist an va nawn lo, pastor an va nawn lo, amah te lawng rori in vok rawl kuang hmaiah cun a kekkuai ih a ṭap lanta lo ih khatin a um lo ih a thuanthu a tho ih a pa ih hnenah a kir sal ih a phu lo, a pa in thluasuahnak thar, malsawmnak thar, hnipuan thar, but thar, puai ropi tak a tuahsak a si. Tuisun ni khan ah Pathian in a lo duhdawtnak, Pathian in duhdawtnak a dang lo. Sual ruangah na khalar, na rong pawl hmuahhmuah kha Pathian ih khalar lang nawn loin sual khalar khat thluh zo khal sehla, Bawipa, ka palh, ka sual rori a si ti Pathian hnenah na kir sal asile Bawipa Pathian in a khalar thar in a lo thuam thei sal a si. Efesa kan zoh sile bung 5 ah kha, nang i that, atu tho aw, mithi lak ih ta meng awla tho aw, Khrih in a lo sun tleu ding a si, a ti. A voi sarihnak ah Pathian aw Elisha in a thei sal ih cuih Pathian aw a theih salmi cu Pathian in hnaṭuan a fial sal, a pe sal a si. A va sunglawi ve. Na tluknak ruangah, na dungtolhnak ruangah Pathian in hmantlak ka si nawn lo. Ka pilnak, ka thlennak a nasa tuk zo. Pathian ka mualphoter tuk zo, Pathian in i hmang thei nawn lo, tiin thanau le beidong in leisin bih hlah. Elijah cu Bawipa in a run bia sal a si. Bawipa ih lamah na kir sal a si ahhin cun Pathian in na hmai lamah tumtahnak tamtak nangmah hrangah nangmah ih hmang khal in hnaṭuan ding a nei lai a si. Hitawkah Pathian aw a thei ih cuih Pathian aw cu Pathian in hnaṭuan thar a run pe. Thukam hlun ah kan zoh asile puithiam pawl in hriak an thih si lo sawm. Cuih hnaṭuan sunglawi tak kha Pathian in hitawkah hriak culhtu ṭuanvo a run pe bet sal. Thil pathum a tuah. A pakhatnak ah Hazael, anih hi Syria siangpahrang a si. Cumi cu hriak a va thih. Pathian in hnaṭuan a pe sal. Jehu kan zoh asile anih khal Israel siangpahrang si dingah Elijah in hriak a va thih sal. A pathumnak ah amah ih dinhmun run sawngtu Elijah kha profet si dingah hriak a thih sal a si. Ruangah tuihsun ni ah duhdawtmi unau, hi Elijah ih nun kan zoh ding, Peter ih nun pawl kan zoh ding. Kanmah vek minung an si ve ih ruangah an rak famkim ce lo si. An theih lo sungah dungtolh thei le tlu thei ding ih hman kan ruah lo kha thinlung in an rak dungtolh ih caan thawk fang cu an thinlung kha anmai duhnak in Pathian ih duhnak si loin a rak khat ve si. Cuvekin nang khal kei khal tu fangah Pathian ih in kawhnak le Pathian ih in tuahtermi zin ihsin pial takhratin lamzin ah dung kan rak tolh zo tla a si men ding. Sihmanhsehla cuvekin kan um pang a si len Pathian in tuihsun ni ah nang zumtu kir sal thlang aw, kir sal lohli aw, tiah Pathian in in sawm si. Kan kir sal kei uh. Israel fate pawl khal Jeremiah bung 3 cang 22nak ah nannih dungtolh hmang fate pawl ra kir uh, nan dungtolhnak in ka lo damter ding. Israel fate pawl in Pathian an hngilh, Pathian an tluksan. Ra kir sal uh, nan kir sal a si le ka lo damter ding a ti. Pathian pan sal aw, Pathian hnenah na sualnak phuangin, Bawipa, ka sualnak in theihter deuh deuh awla, ka lamzin zawh sualmi khal in hmuh fengter awla, tiin Pathian hmai ka kekkuai in na kir sal a si len Pathian in a lo damter ding ih, Pathian in a lo tung ding sal ding ih, Pathian in a lo cakter sal ding ih, Pathian in a lo hmang sal ding a si. Cumi cu Johan kuat khatnak bung 1 cang 9nak ah kan sualnak kan phuan ahcun kan sualnak pawl in ngaidam ding le kan dingfel lonak pawl hmuahhmuah kholhfai dingah anih cu a rinum a si, a ti. Curuangah tuihsun ni ah dingin a ruat awtu kan um a si len kan tluk lonak dingah ralring sinsin uhsi. A tlu a rak dungtolh mi theih lo khalin Pathian hmaika ah lamzin a rak pialtu kan um a si len neta ah ti lo, tuihsun ni si rori hin Pathian hnenah kir sal dingah ka lo sawm ih, cui Pathian hnenah tuihsun ni ah na kir sal a si len na hloh zomi, na sun zomi khal Pathian in a lo pe sal thei ih, na ruah ban loin a lo hmang sal thei a si. Zumtu, na tluk hi a poi tuk, ka tluk hi a poi tuk. Pathian lamah kir sal uhsi ti hi tuihsun ni ah ka lo sawm duh si. Pathian in thu kan zate hnenah thluasuahnak peksak hram seh.